Lake, lake, lake. মুকলি ঠাইত অলপ। অকলে নহ'লে দুজন ধৰি লওক। অ, না, না, না। এই মুকলি ঠাইত আনি দিব। লাহেকে, লাহেকে। তিৰপালহে ল'লে। এই ডিঙিৰ ৰছীটো হেৰি খুলি দিয়ক। এইটো ভৰাই দিয়া, এই গামোচাখন আৰু এইটো ৰছীটো। ৰাউণ্ডটো লাগিব। Yo, hapo, yo, anu, anu. Ame, ame panure. এইটো নটটো লাগিব। ঐ, এইকেইটা ভৰাবৰ কাৰণে Ele arlo pen le kene, arlo pen le. Arlo pen, arlo pen, prothom. Sor sitame inilo, 7 baji pen alangli ha konat tong dam ne 7 baji vanglo. 7 baji pen vanglo, an choraplo, junraplo. Laso an chodet jundet pen hadak hempi ta damlang. So hempi damdet pen kebe kechevang ahutlo amat inilo. Amek ta jangje, laso dak kehelat kehelat. Amek janglongle pinsi alang lang chinglu damlang. Sarpi phang-ok ong pusi lang chinglu dam. Ma laso lang chinglu dam amat. Amat neli ta pisi kevang verek ma laho pu. Neli ning dori kamang ke. Kechelangdun amat osomar banghini ta pati kangchom. Amat neli ta la-an mon kora dundedetlo. Amat ke dun lang thekthedetlo. Amat ke neli ta neli mek chejang damlolo. Amat ke pidapsi ako, pidap ta thur therek la neli ni si nangkangthur jo. Ansi neli karjulong. An lo ni. Kethilot bang amen? Sanjoy. Sanjoy. Sanjoy Bey. La ahem asor bang lo. Chethe ako, pine nangtum angbong, ave. Kachebohong chingchek. Ave. Don rap ri angbong pen, chebohong chingchek, lapuson dun. Ave, chetheklongle atumi lo suni ta. Do rappet, thak rappet, tove ta. Anta chorapet, do thak rappet lo i. Ante la, kethilot bang kethilot lo. La kebi tekang, kepamu tekang, osomar bang ko-an do? Banghini. Lasi. Klem bang la. Pu. Kerap sitame nanglitum neliphan sitame lahai osomar aphan neli chena, chelana che-oraji aphan. Asabak ke neliphan nangli rap kangtha. Mane la nang ningje jam baje. Tove atumi neli ke party kipi amat party ok an chodun ling amat neli bang ke hem nangpu nangbejoilo. Nangbejoi amat ke neli ke hisap che-endedetlo, kaike neli chevangver. Anve ta bata hini thom ta neli nangchevang vang. Bonsitang ke tove bang ke vangvedetlo, kopi puson ne lasonji pu alam chininedetlo, neli bang neli mek janglotlo. Amat ke todap thurlo, thurlo, thur ingting rim pensi kethur, sarbura thur dapprang neli ta sapine danglo, sayu nang sarbura pulo. Amat bang exercise kevang atum vanglo. Amat ke inilo. Ha sajo alongsi ke jangham komat tong ke janghamlo ne pulo. Amat ke neli bang ke pulo. Ne mani mana si itum aphan nangpaphusai si nangpajangham ma pima pajalo, lasi neli osomar aphan an neli chingthur damlo. Dak ta neli vanglo. Ili hem, ahem prekjamlo pusi neli nangchingthurlo, opo, thurnoi, hai itum ha bari kejaho, komat tong janghamlo ne, thurnoi, chelang damlo nang, pusi neli pulo. Anke ha neli sopo kebi aphan ta dak mama de chingthurlo, anke lang nelo. Ha Bengali lo pe, in ik si yang am lo, pulo ke neli ke thangta phir phar si putik si detlo. Lasi kopi kopuson lo ma neli ke, neli ba kelang no, neli so ta neli so akleng lo. Lake akleng ther lo. Anke neli somar ta anke banghini. Bang kethom do, inut ke tekok yok lo. Anke la banghini vet lo. Anke ma aphansi neli ning chethe thai dolang ma. Non neli ke sarpi apor, non neli ke thi dokdok apor. Lahai osomar jangre aphan komatsi la nangpo ma. Neli ke la nangthekthelo, neli ke un-elo non ke. Neli ke kithi bo apor lo po atum. Kopisi nanglitum latum aphan abista kuriji ma, lake nanglitum si chinilo po atum. Lasi nanglitum aphan aseng nangchethandun cholo. Than thekthelo pu, sarpi kethan ateng. Dokhra Bey arong. Nangli men chethan. Neli men Khoja Sing Bey. Sing Bey dak Dokhra Bey arong. Dokhra Bey arong. Non kithilot. Kithilot abang ke neli so akleng lo. Thithe ko lapuson pine mane pen kachebohong chingchek. Ave, thangta ave, chebohong chingchek ta arjudunde. Atumi adap ako kene tractor pen pabaidet nangpo, kuchatuli pabaidet nang pusi adap ako damlo. Damlo, anke bai belang. Ako chedamthu, ako chedamthu pen bai belang. Ako aning sam chedamthu. Tip thom kedam ansi bai-etlo pu nangthan. An la anchot lo nelitum puso so chingki long ke. Tove ke neli hem vangvedetlo, chingki movedetlo. Pine lapuson hor arakti pensi, pine lapuson le kali. Kali, chinidunde. Abang vangve tangte chingki longlo tangte. Tangte laso kithitang abang pu non kopisi keklempo? Non ke bang police atum pon tangdetlo ke. Postmortem. Postmortem kuri nangji pusi pondetlo ke. Postmortem ke kuri long ma lo chidun. Lake neli sopo kebi emthang chidunlo he. Non lasi inghong phrong cholo, nangle lote ponphitpo pusi chipu. Palok atum pen he. Ponvelo neli lamthe. Pu Hiriri pen vanglo, sitame neli ke asaidu lo. Si je dak saidu hem lapuson son ghotona pulo tove abang ke arjulongledetlo, sitame pada ponlo 9:30 ni apor lason phone chikol lo, amatsi khobor abang chelonglo lapu lapu lo ko. Pulo amatsi ke achanak neli ta kosonlo neli ta kam dampo pulo, amatsi phone nanglelo lapu lapu pulo dak Dokhra Bey, kosonlo saidu abang lapu lapu amatsi pharsi chipidet pulo. Si amatsi neli abang ta ete lapu pute sarpi abang ta ghotona sodak pulo. Si itum aphan birta nanglelo, itum ta thekthedet sitame chetongdun nang, cherapdun nang, mane kosonlo tangka maha ke chipidun-o puke avedetlo, sitame ejakong bai lam pen ke chetongdun nang, cherapdun nang pulosi neli ta nangchevanglo. Anpar ke kosonlo padap dak 10 baji anta ladaksi dolang. Kosonlo kokthat chipi adimsi dolang, anpar ke police pine vanglo. Amatsi ke police atum along ta lapu dak chibor phronglo, chetong dolo, ke hadak nijor pu atum dolo, kosonlo ko pulo, amatsi lapu lapu pulo. Si nelitum ta kachinghong pulo, amatsi ke police atum ta vanglo, ke nelitum ta jo rat atum dolo, dak public, kosonlo ho, tibok terai atum ta dolo. Si tibok terai atum ta dolo, jongsi hadak pen ta police jongsi vangve pute, kosonlo public atum ta plok damdun daklo hadak ke. Jongsi plok dam pute nelitum a-ain dokokpo. A-ain mane kosonlo, jongsi nelitum jongsi plok damjok pute nelitumsi a-case dokokpo. Lason jalo, alam abang ke. Amatsi tonte, kopolang nanglitum ta rongbe rongthak atum jongsi dolo pulote ente nelitum ke jenaban don ke, ele ke nangcherapdun melo nelitum ta. Arong kaprek le vang sitame, sitame non ke direct ke neli ta attack no daklo. Attack no adim abang ke mane kosonlo, dak ta api apo do, risk alam dokok nelitum ta. Nelitum ta jongjong osomar do, pu alam lo. Si lapulo, amatsi ke nelitum ta thekthedet sitame lapu, non neli saidu akibi atum abang dunlo. Nang bang dak dodun non ko saidu, nang inut banghini alohi lapu vang-o, nang bang chingkidun non. Anpar ke kosonlo lapu asap asup tame, inut banghini vangpo, nang alohi abang receive dun pame non pulo, neli bang lapu receive dunlo. Inut banghini vang sitame neli alohi hisap neli pilo, peklo, lang nangji, kove nangji punon ta neli pilo. Si neli abang ke kosonlo lam ta la-an ningje thekokdetpo. Neli men ke Somir Teron po. Neli Hiri asor, koson township.